Personne ne témoigne pour le témoin. Bonjour, bienvenue dans ma bibliothèque. On est le 9 janvier 2012 et ce matin je vais vous lire quelques poèmes de Paul Celan. Paul Celan, poète roumain de langue allemande, ses parents sont assassinés dans un camp nazi, tandis que lui se retrouve dans un camp de travail. En 1970, à l'âge de 50 ans, il se suicide en se jetant dans la Seine. Je ne pense pas qu'on doive lire les poèmes de Celan avec les yeux. Nous n'avons déjà que trop lu avec nos yeux. Il faudrait lire avec les yeux de quelqu'un d'autre. Nous souffrons de cette impossibilité. Nous souffrons également de cette grande difficulté de lire avec notre propre voix et de parler avec nos propres mots. Parler avec nos propres mots est une souffrance indicible. Nos yeux ont pris trop de place. À force de rester ouverts, ils ne voient plus rien. La lumière même ne les atteint plus. Ou alors elle écorche les nerfs. Je ne sais comment lire la poésie de Celan. J'entrevois que ce ne sont pas que les yeux qui sont en cause, que le corps lui-même est appelé à incarner la poésie de Celan. Comment lire avec le corps, avec ses yeux qui nous sortent de la tête, avec ses yeux qui ne sont qu'une terminaison nerveuse de la tête, avec cette tête qui est elle-même une terminaison nerveuse du corps. Lire avec le corps, dans un corps à corps avec le corps des mots, le corps des morts. La poésie de Paul Celan doit nous sauter au visage, nous prendre à la gorge, nous prendre physiquement. Le défi, lire les yeux fermés, avec abandon dans l'horreur et le silence. Le pourrons-nous? Fugue de mort. Lait noir de l'aube, nous le buvons le soir. Nous le buvons midi et matin. Nous le buvons la nuit. Nous buvons, nous buvons. Nous creusons une tombe dans les airs. On n'y est pas, couché à l'étroit. Un homme habite la maison. Il joue avec les serpents. Il écrit. Il écrit quand vient le sombre crépuscule en Allemagne. Des cheveux d'or, Margaret. Il écrit cela et va à sa porte, et les étoiles fulminent. Il siffle. C'est Dog. Il siffle pour appeler ses juifs et fait creuser une tombe dans la terre. Il ordonne jouer et qu'on y danse. Lait noir de l'aube, nous te buvons la nuit. Nous te buvons midi et matin. Nous te buvons le soir. Nous buvons, nous buvons. Un homme habite la maison. Il joue avec les serpents. Il écrit. Il écrit quand vient le sombre crépuscule en Allemagne. Des cheveux d'or, Margaret.
tes cheveux de cendre, Sulamite. Nous creusons une tombe. Dans les airs, on n'y est pas couché à l'étroit. Il crie. Creusez la terre plus profond, vous, les uns. Et vous, les autres, chantez et jouez. De son ceinturon, il tire le fer. Il le brandit. Ses yeux sont bleus. Plus profond, les bêches dans la terre. Vous, les uns, et vous, les autres. Jouez, jouez pour qu'on y danse. Lait noir de l'aube, nous te buvons la nuit. Nous te buvons midi et matin. Nous te buvons le soir. Nous buvons, nous buvons. Un homme habite la maison. Tes cheveux d'or, Margaret. Tes cheveux de cendre, Sulamite. Il joue avec les serpents. Il crie. Jouez doucement la mort. La mort est un maître venu d'Allemagne. Il crie. Assombrissez les accents des violons. Alors vous montez en fumée dans les airs. Alors vous avez une tombe au creux des nuages. On n'y est pas couché à l'étroit. Lait noir de l'aube, nous te buvons la nuit, nous te buvons midi. La mort est un maître venu d'Allemagne. Nous te buvons soir et matin. Nous buvons, nous buvons. La mort est un maître venu d'Allemagne. Son œil est bleu. Elle te frappe d'une balle de plomb précise. Elle te frappe. Un homme habite la maison, tes cheveux d'or, Margaret. Il lance sur nous ses dogues. Il nous offre une tombe dans les airs. Il joue avec les serpents. Et il songe, la mort est un maître venu d'Allemagne. Tes cheveux d'or, Margaret. Tes cheveux de cendre, Sulamite. Devant une bougie, d'or repoussé comme tu me l'as enjoint, ma mère. J'ai façonné le chandelier doux. Elle monte à moi, s'assombrir parmi un fendillement d'heures. Ta fille de mort. Élancée, ombre frêle, l'œil en amande, la danse d'un essaim du sommeil autour de la bouche et du sexe, issue de l'or béant. Elle s'élève vers le fait de l'instant. Les lèvres voilées par la nuit, je prononce la bénédiction. Au nom des trois, qui l'un contre l'autre luttent jusqu'à ce que le ciel plonge dans la tombe des sentiments. Au nom des trois, dont les anneaux luisent à mon doigt, chaque fois que je dénoue dans l'abîme les cheveux des arbres, pour qu'une marée plus riche bruisse à travers le fond, au nom du premier des trois qui jeta un cri quand il fallut vivre ou le devançait sa parole, au nom du deuxième qui regardait et qui pleurait, au nom du troisième
qui entasse les pierres blanches au milieu. Je t'absous de l'amen qui nous assourdit, de la lumière glaciale qui l'entoure, là où se jette dans la mer, haut comme une tour, là où la colombe grise picore les noms de ce côté et de l'autre du mourir. Tu restes, tu restes, tu restes, enfant d'une morte, voué au nom de ma nostalgie, uni à une crevasse du temps, devant laquelle la conduit le mot maternel, pour qu'une seule fois elle tressaille la main qui toujours et toujours agrippe mon cœur. Lit de neige. Yeux aveugles au monde, dans les failles du mourir, je viens. Pouce dur au cœur, je viens. Miroir lunaire, l'abrupte, vers le bas. Lueur maculée par le souffle, strie de sang, nuée de l'âme, capricorne, encore une fois, ombre des 10 doigts cramponnés, yeux aveugles au monde, yeux dans les failles du mourir, yeux, yeux, yeux. Le lit de neige sous nous deux, le lit de neige. Cristal après cristal, grille dans la profondeur du temps. Nous tombons et gisons, et tombons, et tombons. Nous étions, nous sommes, une seule chair avec la nuit, dans les allées,